Tabuk ang Aqualaria Club o sokpaijak, aro poila Boisak no rwgwi dal bidal chamung jugaljak, more than 50 plus food items aro jugaljak. Tei aro special buffet bo haino jugaljak, but only for 13 and 14 April. Tei o buffet no karwi bo haino aro a la carte manthogo, norok a la carte o tamo order khainai norok order khai chai mano, various food items aro bo manai. Tei omo wngkha special thali. Oro norok veg bo manai, non veg bo manai. O a la carte ni special dishes rokno norok enjoy khai manai till 16th April. Ang le bohok phatatwtwi khe chai thangkha. Norok bo haino phaidi norokni families rok bai, norokni friends rok bai, norokni loved ones rok bai. Tei norokni poila Boisak no teibo special khaidi. Bye.